សួស្តីអ្នកនរគ្នាថ្ងៃនេះយើងបន្តคลิปផងយើងការសិក្សាផងយើងបន្តទៀតតកតងជាមួយនឹង target 2 yes learning english tenses បាទការសិក្សាកាលនៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសបាទអូខេឥឡូវនេះយើងចាប់ផ្ដើម unit 7បាទមេរៀនទី7តកតងជាមួយនឹង used to ណាបាទព្រោះមេរៀននេះគឺតកតងជាមួយនឹងមេរៀនទី6ខាងលើបាទគឺ past simple អញ្ចឹង used to នេះក៏មានលក្ខណៈប្រើមួយប្រហាក់ប្រហែលជាមួយនឹង past simple ហើយក៏គួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍តាក់ទងមួយទម្រង់ណាបាទពួកឯង form ផនវានេះគឺសំខាន់ណាស់បាទអាចធ្វើឲ្យយើងមានការភ័ន្តច្រឡំបាទភ័ន្តច្រឡំព្រោះអីពេលដែលយើងអាចប្រើកាលប្រើចេញជាប្រយោគបានឬក៏យើងនិយាយយើងសេបានណាវាត្រូវការសំណងបាទសំណងផនវានឹងការកសាងប្រយោគណាបាទអញ្ចឹងបើសិនបើយើងអត់បានយល់អំពីមូលដ្ឋានគ្រឹះនៃ form បាទតម្រងផនវាទេគឺអាចមានបញ្ហាក្នុងការដែលយើងប្រើប្រាស់ឬក៏ពេលយើងប្រឡងអញ្ចឹងទៅធ្វើឲ្យយើងមានការគូសវាឬក៏ tick យកនៅអ្វីដែលមិនត្រឹមត្រូវបាទអញ្ចឹងតើតើមក used to ណា used to នឹងមានន័យថាធ្លាប់ឬក៏ដែលបាទអូខេអញ្ចឹងយើងមើលតម្រងផនវាគឺ affirmative statement មានន័យថាតម្រងស្របបាទ clear ស្របណាបាទអញ្ចឹងកសាងសំឡងប្រយោគជាប្រយោគស្របគឺត្រូវមាន subject បាទប្រធានត្រូវមានពាក្យ used to នេះឯងហើយបន្ទាប់មក base form of the verb បាទមានន័យថាកិច្ចអាសព្ទដែលយើងត្រូវប្រើហ្នឹងគឺតម្រងខ្ទង់ទី1បាទអញ្ចឹងយើងមាន I មាន C មាន they បាទអញ្ចឹងខ្ញុំឧទាហរណ៍ថា3ពាក្យទៅណាមាន I មាន C មាន they អញ្ចឹងយើងអាចមាន he she it we you they ទាំងអស់ហ្នឹងណាប៉ុន្តែយើងលើកយកតែមកតែ3ទេដើម្បីឲ្យស្រួលយល់កុំឲ្យស្មុគស្មាញនៅពេញក្នុងពេញតារាងហ្នឹងបាទអញ្ចឹងយើងប្រើពាក្យ used to ហើយបន្ទាប់មកប្រើពាក្យ where អានេះ where មានន័យថាជា base form of the verb ជីនណាចាំមានន័យថា I used to wear jeans មានន័យថាខ្ញុំធ្លាប់ធ្លាក់ខោកប៊យបាទតម្រងទី2គឺ negative statement បាទមានន័យថាតម្រងបដិសេធបាទអញ្ចឹង clear បដិសេធថាតើយើងត្រូវកសាងយ៉ាងណាអញ្ចឹងតម្រងនេះអាចអ្នកសិក្សាអាចធ្វើការចាប់អារម្មណ៍បន្តិចណាបាទអញ្ចឹងយើងមាន subject sorry យើងមាន subject យើងមាន done បាទហើយបូកជាមួយនឹង used to sorry តាមពិតមិនមែន done ទេណាបងប្អូនគ្នាគឺ did ណា did done បាទយើងប្រើពាក្យ didn't អញ្ចឹងមិនមែន done ទេកន្លែងហ្នឹងសំទោសកន្លែងនេះគឺ spelling ខុសតិចបាទអញ្ចឹងមានន័យថា didn't used to បាទបូកជាមួយនឹង base form of the verb បាទអញ្ចឹងយើងមានដូចជា I ណាបាទ he see ហើយនឹង they បូកជាមួយនឹង didn't used to បាទអញ្ចឹងកន្លែងនេះគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ត្រង់ថាដែលខ្ញុំប្រាប់មិនថាគួរត្រូវចាប់អារម្មណ៍គឺអត់មាន d ទេណាអញ្ចឹងកាលណាយើងដាក់ didn't មកបាទកាលណាយើងដាក់ didn't មកគឺកន្លែងនេះយើងដក d ចេញអញ្ចឹងបើសិនបើយើងប្រើជាសំណងប្រយោគស្របត្រូវមាន d ប៉ុន្តែដល់យើងមកបដិសេធយើងយក didn't អញ្ចឹងបាត់ឡែក d ហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹង didn't used to បូកជាមួយនឹង base form of the verb ទៅ where chin អញ្ចឹងទៅបាទមានន័យថាខ្ញុំឬក៏នាងឬក៏ពួកគេមិនដែលស្រាកខោក៏បយទេបាទចាំបញ្ជាក់ឡើងវិញណាកន្លែងនេះមានបញ្ហាបន្តិចបាទអញ្ចឹងយើងមិនពេល done នេះគឺ didn't ណា didn't បាទ sorryអូខេបាទសូមមើលទៅ just no question បាទតកតងជាមួយនឹងការប្រើ used to នេះថាតើពេលយើងសួរដល់យើងអាចឆ្លើយ yes no បានណាអញ្ចឹងត្រូវមាន did បាទត្រូវមានពាក្យត្រូវមាន subject បាទត្រូវមានពាក្យ used to បាទត្រូវមាន base form បាទ base form នេះគឺ base form របស់ the verb បាទកិច្ចអាសព្ទផ្ទង់ទី1ណាអញ្ចឹងបានឃើញពីលើមកហើយអញ្ចឹងអាចនិយាយកាត់ប៉ុណ្ណឹងបាន base form បាទអញ្ចឹងយើងមាន did you did see did they used to wear jean បាទចឹងមែនតើអ្នកឯងធ្លាប់ឆ្លៀកខោកប៊យដែរឬទេបាទអញ្ចឹងកន្លែងនេះណាសូមបញ្ជាក់ឡើងមិញតរ៉ែមិនមាន d ទេកាលណាយើងដាក់ did មកណាដូចជាតម្រងបដិសេធដែរបាទអញ្ចឹង short answer បាទពេលយ៉ាងយើងអាចឆ្លើយ yes no question អញ្ចឹង short answer គឺយើងអាចឆ្លើយបំប្រួយថាបាទឆ្លើយបំប្រួយយើងមាន2ណាគឺយើងមាន affirmative មានតែយើងឆ្លើយស្របដោយប្រើពាក្យ yes បាទហើយនឹង negative បដិសេធដោយប្រើពាក្យ no អញ្ចឹងយើងឃើញពាក្យ yes I didឬក៏ yes see ឬក៏ they did បាទអញ្ចឹងអត់បន្តទៅដល់ used to ទៀតទេណាបាទព្រោះយើងផ្ដើមទៅដល់ did អានឹង auxiliary verb អញ្ចឹង short answer គឺ did វិញណា no I ឬក៏ no see no they didn't បាទអញ្ចឹងយើងបានឃើញតម្រងទាំងអស់ទាំងតម្រងស្របតម្រងបដិសេធតម្រងសំនួរបាទហើយនឹង short answer តម្រងចម្លើយកាត់ចម្លើយបំរួញបាទអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមចូលមើលការប្រើប្រាស់បាទអញ្ចឹងតា grammar explanation បាទអញ្ចឹងការប្រើប្រាស់របស់ used to នឹងមានឯកខ្លះទី1ណាបាទហ្នឹងគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ដែរបាទក្រៅពី past simple ដែលយើងប្រើហើយពាក្យនេះក៏យើងអាចធ្វើឲ្យយើងយល់ច្រឡំជាមួយយើង never ever ណាបាទ ever ធ្លាប់ដែរអីណាបាទអញ្ចឹង
bước dương mơ đi ở chọc mà bây giờ mới riêng tới bà dương năng miên cùng đất môi thả ở mình cho lắm thế bà ở viên ấy cho lắm ấy cứ khóc nên cho lắm tay một đoàn đó không sẽ lá tròn tại tha anh đi verb đi cái giải sạp nè hay the ever nó no, adverb thế bà chẳng adverb chẳng việc khóc nên còn tại vì sao không ai dương cứ bỏ tới đôi khi này chẳng á chẳng ai thua dương cho lắm bàn tay là dương sạc xa lụm bật máu. OK, number one, bà ca praprati môi bà used to plus base form of the verb to talk about past habit or past situation that no longer exist in the present. OK, one again, used to, bà praprati used to plus base form of the verb, bà bố chú môi cái đề sắp tùm rộng tùng tùy môi to talk about, đà bây nè dì ẩm bí past habit. Bà tùm lốp nơi khổng tài tài cả or past situation rưu có sản phẩm nơi khổng tài tài cả that no longer exist. No longer ní mình là lên nha Việt đăng á. Bà no longer nâng lên cho no longer exist lên miền đại lên miền nơi bây bạch cho bọn thiệt hại. Bà chẳng cao bà bà tùm rộng tùy vui nâng cứ chứ tùm rộng sống khăn đại mà đó cao bà sống khăn đồ bỏ chú thú nâng chẳng dương cũng ở cho lòng cho mùi biệt ever đã dừng tại ta thlop đó nha, anh adverb đi. Và chẳng ở đây mình này tha prai xâm rạp sạc mà phép và prai xâm rạp sạc mà phép rư có tùm lọp đánh được không tay tạc cả đã lấy lên miền này nè, đã lấy lên miền example bà xong mơ tội thì họ Leo used to buy baggy chin chẳng mình là Leo có thlop tình nè bà baggy chin thì bà ta khao của bôi đã lông lông á bà khao của bà đã lông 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 thông thông nâng bà chẳng bà bị bạc chi chinh bà chẳng có thlọp nâng có thlọp tinh bà khao của bà đã lông lông chẳng biết đây ta bà kà bì ôi thò bà chẳng mơ cả này ta he doesn't buy bạc chi chinh anymore bà có lên tinh khóa ai của bà đã thông lông lông đóng xuyên tiết đại đã chẳng biết đây ta có thlọp kà bì còn nâng mây nhìn chẳng á lời còn ai miền vây nà mũi là mình ai thấy xuyên khao nâng ở xăm thế nè ai vây còn ai thấy mình ai xuyên chẳng có thlọp xuyên kà bì còn nâng dụ ở vây thì nè chờ chẳng thấy và chẳng có thlọp xuyên lời cứ ở thế bà xe môi tiêu hôn môi tiết bà in his youth Leo used to be sin bà miền đây ta nâng vây chia dụ bởi chân vân con đó bà được chỉ thi để chơi được nâng vây dụ ở vây vân con bà Leo có thlop chia bà thlop tại scum bà sin nè scum sin bà he is not sin now he is fat bà chẳng mình ta lời cọt lên scum thì ai lời cứ cọt thoát nè chẳng mình ta thlop scum cà bì môn scum bà được không cà bì cọt nè khmer nè vầy teenager nè bà in his youth nè bà mình ta cà bì cọt nè dụ bộ vầy bà chẳng Leo nó có thlop bà scum chẳng đã lấy lên scum thiệt hại mà chẳng đi cả prapra thì mỗi sống dễ làm với nhé chẳng dân prapra just thú bầu chung mỗi nâng cây giả sạp tổng thị mỗi đàm bây là dễ ẩm bì tùm lọp được không thể tạc cá rư có sản phẩm được không thể tạc cá đai ấy lấy ní lên miền nè bà đai lấy ní lên miền được không phải phát cho bọn thế này chẳng bởi sân bà tùm lọp nông nâng miền đọc mạch cho bọn dương ổn tê ná dương ổn bà just thú bà nê nê đôi dọa hôm mỗi thạng chung chẳng bên đây ta dương ai tới tiết nè về cầu cho nam cầu thì ai miền này các đồng ca tới tiết mà nè dương tới mà đo nó chụp mà chụp vật đó nghe chẳng dương mình prà bịa used to thì dương prà bịa prà present perfect bộ chụp mùi nâng ever tưởng nè và ever tới dương ai prà bàn chẳng ở đây xây vì nồng mà ok now look at the use number two bà ca prà thì pí và we usually use to in sentence that contrast the past and the present bà chẳng bên đây tha chỉ thôi mà đa dân pra việc used to ní bà nơi khăn ông bởi vô đài về bằng chả rồi có việc với tôi nè bà mình này là contract mình là bằng chả rồi có với tôi vì ở tay tạ ca năng bạch bọn chẳng bên đây tha ở tay tạ ca năng bạch bọn cứ tôi khá nìa bà việc ở đôi khá nìa nè we often emphasize this contrast by using time expression such as bà chỉ rơi rơi dân pra đảm bây sẵn còn nơi nơi ca tùy khá nế và nơi ca tùy khá nế tam rồi dạ ca bà bà và by using nó tam rồi dạ ca bà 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 time expression bà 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 đôi chìa bà thả now ấy lời nế no longer length and not anymore length tiệt hỏi nó bị nế
not anymore មាន តែ lane ទៀត ហើយ ពាក្យ នេះ គាត់ no longer lane ប៉ុន្តែ តាម ពិត ទៅ អាច ថា no longer ហើយ នឹង not anymore អាច ថា lane ទៀត ហើយ ណា បាទ with the present tense បាទ ជាមួយ ជា កាល present tense បាទ សូម មើល បន្ត Jane used to come any in blue only in blue អញ្ចឹង មាន ន័យ ថា cowboy បាទ គឺ ធ្លាប់ តែ ជា ពណ៌ ខៀវ bà trong bên này ta cả chỉnh từ bông một phần đấy đó trong miền bờ vọt đấy bà trong bàn nói chuyện bàn an được các bạn bền à từ bọt mới để tẹt tông cho mùi cọ à cọ bôi để lược từ bông đằng này nó chấn bà trong bên này ta cả bị lược từ bông nó bà thlop bà cọ à cọ bôi nó cứ thlop tài chế bỏ kêu bà trong bên này ta muốn từ bông cứ chỉnh bỏ kêu mà tại mà bỏ thế nào cái dân tuổi vậy đó phần tay lại nè you can buy them in any color bà nè ai tình vì po a của bà này nè miền này ta in any color po a của bà này bà số mình chuyện này sắc bản tay nè bị any đang tam thông bà đã dựng bản đằng ấy para về được không cả được không sử dụng sro sử dụng bạn để sai đang sử dụng sum nô nè bản tay dựng ai para về được không sử dụng sro bản đai đời được không đi chẳng in any color miền này ta po a của bà này chẳng mà miền này ta khá khá hay nè bà po a của bà này chẳng mà po kêu đôi cà phê muốn đây nè cà phê muốn thua tại sao po kêu tập vấn năng nè và lời ở đây và ai chơi po chẳng bàn po a của bà chơi dạng nè yeah. Ok, look at the second example bà số một cho họ thì pi nè we used to wear a sign nè she used to wear a size 6 but she doesn't wear anymore bà này vẫn khơi mình bị anymore này nè chẳng bên này tha niên thọ bẹ lấy bỏ môi bà mình này tầm hôm á tầm hôm khao được cái tầm hôm ấy môi chẳng lấy bỏ môi bà nè con tay ai lời ní niên lấy bẹ bàn thiệt hại chẳng bên này tha lấy lấy bẹ tầm hôm bỏ môi bà này chẳng ai tha còn thầm từ bà chẳng chực kẻ được cái tầm hôm khỏi ai đứng ai ta làm bầm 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 bầy vậy chẳng nè bà ta tạm đừng chẳng sờ đọc lòng với được không clip được gọi là prapratipi đấy và dùng prao used to đồng bày bằng chra mình này tạo đồng bày bằng hai nhóm pi ca phiệp bằng chra khá nế được gọi tùy khá nế rồi biến pha nâng cho mùi present nhé hay chỉ rơi rơi nhé chỉ rơi dương dương pra ở sông đồn và hà sạp nhé biện xâm rạp rạp bởi liên được chụp biện now biện no longer rồi còn not anymore này mà chẳng xong mà chạy làng quay nhé no longer land nhé biện đang land miền land tiệt hào gì chẳng á và biện đang rồi còn not anymore nữa còn đôi khi chẳng đài mà chẳng có sống ở dưới biển đường hoàng đài thế và sau mới tới cả prapra thì bay rồi bảo biển used to bẩn to mà be careful và chẳng chấm nói thì bay đấy kể ở dương prong và giặt bẩn tịnh á ai biển phải nhà há bộ group chấm nói tặng ở đại dương riêng riêng đấy nào và cái này cái đã be careful cái đã thật note và cầm nó sầm co rồi cái đã exception cả này lực lên nhà đang sống mấy ta chạm pro ấy mình biết ở quay đây mà rồi phía rồi đăng tàn trắng nè ở tay chân tay tạm biệt chấm nói chấm nắm nè được không phải xả và tay tạm biệt chấm nói lực lên và được không phải xả chân về là ở khơi chân đó một đôi phía rồi món ở tay nè chân chấm nói tỏ này cứ tới từ thưa ca tròn chạm và sơn và dương thưa ca tròn chạm chấm nói được chuẩn bị careful được chuẩn bị no được exception nên chân bán đấy nên chưa chấm nói bị xả và chấm nói bị xả chân be careful chân ở dương prong và giật tụm rồng này thì bài này ok form question và form question bên đây ta tụm rung sụm nua with did plus used to và bộ chủ mô used to form the negative with didn't plus used to yeah usage note và cộng nó xong con này gặp rạp ra used to is more common in affirmative statement than in negative statement and question và trong này xong khán cứ trong này đi nè cái ta biết used to cứ trở bàn kể prapra nơi không bổ dục srop nè affirmative statement nơi không bổ dục srop chia chiêng bà mò này hay đề này bộ chiêng này lại nâng nè mạch bộ lại này thế dương dùng mà bộ srop lại này cho mình này ta trở bàn kể prapra nơi không bổ dục srop chia chiêng nơi không bổ dục bạc đề sách đang bổ dục xung đồ bà dân bên này sắc xá có tao kết lại đằng đáy thuộc bây chìa khẳng lơ mà nhất á và clip tìm mua dưỡng cứ dừng miền form a form a form a cái đó bàn tay lại đi kêu dừng careful tích nhé chân careful nó cứ lại note nâng anh và
ណាកន្លែងនៅកន្លែងកត់សម្គាល់ហ្នឹងអញ្ចឹងភាគច្រើនយើងប្រើ used to នេះបាទនៅក្នុងប្រយោគស្របណាជាជាងប្រយោគសំនួរឬក៏ប្រយោគបដិសេធទោះបីយើងអាចប្រើបដិសេធបានឬក៏សំនួរបានក៏ដោយក៏មិនសូវដូចជាទម្រង់ស្របទេប្រយោគស្របវិញប្រើច្រើនជាងបាទសូមមើលទៅហោះ did you used to wear jean ណាតើអ្នកធ្លាប់ពាក់ស្របស្លៀកកបយដែរទេបាទនេះយើងអាចសួរចឹងបានណាបើតែគាត់គេបញ្ជាក់ឲ្យយើងថា សំនួរ mình sơ mà đây bắt tay ai số chẳng ba nấy còn thạc lại đi nằm trong đã máu ở dưỡng nốt nữa bà nọt nên mình này thà mình thì thà did you use bà niệm miệng đi chẳng á chẳng ở miệng đi tê nhá bây giờ bạn khơi chẳng cứ ở miệng đi đây cần là dưỡng đã địt máu mà dưỡng gần dưỡng đã địt đền máu cứ bật đi hay lại nâng bà đây dưỡng khơi form khẳng lơ đại dưỡng bạn bằng chạc khẳng lơ đại dưỡng thật cắt sống co thà tùm rung rồi bỏ về bà ok chẳng mình này thà dưỡng đã đi ở bàn bà โอเคบ่าสมมุติទៅការប្រើប្រាស់ទី4បាទអញ្ចឹងយើងឃើញច្រើនណាស់តើតើមក used to នេះມັນយើងនិយាយមួយម៉ាត់បានទេអញ្ចឹងគឺយើងច្រើនបាទអញ្ចឹងកន្លែងនេះ be careful បន្តមួយទៀតណាបាទ be careful បន្តមួយទៀតដែលយើងត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នអាចច្រឡំពួកខាងលើមិញខ្ញុំបានលើកថាពាក្យ used to ហ្នឹងធ្លាប់ឬក៏ដែរអញ្ចឹងប្រយ័ត្នច្រឡំជាមួយពាក្យ ever ដែលយើងប្រើថាធ្លាប់ឬក៏ដែរដែរអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងមានចំណុចមួយទៀតដែលអាចធ្វើឲ្យយើងច្រឡំ bà chúng mỗi biệt thật used to nó chúng mỗi biệt mỗi sẽ tiết nhé và chẳng lời xong ta đã tỏ này bạn do not confuse và cho công trở lắm used to biệt used to plus base form of the verb và used to bầu chúng mỗi đang kể để dạp thông tin mỗi with the following expression và đại mean expression và mean with the following expression chúng mỗi nâng xâm đồn và sạp khẳng khảo bà chúng là sạc các lắm gửi đi nè đây bạn đi có chơi xong rồi bà sạc mỗi đài nè chẳng khó khăn nè nên bi nè used to cứ verb được cho mà chạy mạnh tha used to cứ verb mình mà ever ever cứ chữ adverb chẳng anh ấy đọc be used to đấy bạn cứ biết phân biệt be used to chẳng cần ai chẳng đặt be chẳng ở sau mình chạy này sạc sạc thích cứ cần ai chẳng đặt sập chữ I am you are nè và I am you are CCE be lại nâng bà chẳng ở đợi đi đây nè đi verb bà bạn chẳng be used to hay nâng get used to đã get used to chẳng ở đây không đấy ở trong sâu mình chạm bản tích biệt thật be used to dừng bộ tha swam nè swam nè swam bà swam từ nâng ở bảy môi swam từ nâng ca thu bảy môi anh chẳng thầy và dừng mùi từ họ càng cao biểu đừng khởi hay dùng ra get used to nên phải tha chấp ở đám swam miền này ta vì ở toàn này phần tay bởi dừng án sử điện cái này đó ở đây đó sự điện khi chẳng lừa tới sự điện khi đang used to chẳng cứ đừng phải thật đài lại thọp ấy chẳng mệt đi chẳng dược bộ đặt khi sẽ là tại một đó và bên đây ta xóm bờ get used to nâng chập ở đàm xóm và sau mới thì họ bàn sản phẩm I used to wear tie jean mà nhóm thọp lệ khâu của bôi để tăng tăng nè tăng tăng trong đó it was my past habit và viết chi tùm lọp ca bị khăn ở tay ta ca rồi bảo nhóm và chẳng giờ dùng mà bệnh thêm đấy thế vì I am used to wearing tight jeans và chẳng cần ai chẳng đặt bạn đi mình đây ta không nhóm xoam tới nâng ca sẽ liệt bẹ khao của bôi đại tăng tăng rập rập nè mà chúng ta nhưng khuyên khao của bôi đại nâng sẽ liệt tăng rập rập nè ôi anh sẽ liệt tăng liệt rập rập mấy bà để ở số khu luôn đấy nè và vì bà bạn của bị tăng bệnh và bạn thấy con dây thầm ấy không nhóm xoam mày mà không nhóm xoam tới nâng ca sẽ liệt khao của bôi đại tăng tăng đi và chẳng chừng mơ bật thay bạn ta đây bật thay it is normal for me to wear tight jeans và bên này ta vi thọ mà đa thứ hai là normal bên này usual simple đa vi thọ mà đa thứ hai thứ hai sản phẩm trong đại diện khao cơ bội đại tăng tăng này yeah và sau mới mới tiếp I got used to wearing yeah tight jeans last year và trong bên này ta khiom chấp ở đàm xoam nè khiom bàn chấp ở đàm xoam nâng cao sự liệu bẹ khao cơ bội đại tăng rập ní bà cà phê cho nằm tờ trong mình là cà trong mình này thà bữa sân bà dương về vì sản phẩm từ họ này cứ mình này thà ở lỡ cọt xoam đấy cọt lỡ cọt xoam chẳng cọt mình này cọt tụp tại chập ở đàm sự liệu cà phê cho nằm môn này chẳng tới chẳng cà phê cho nằm môn này chập đàm xoam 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 đấy bà chập đàm xoam bà phải tọt máu mà đò lỡ cọt xoam đấy chẳng dương para past tense lại đi nhé bà dương para past tense chẳng dương ở miền thật đầu đi đầu ấy thế nhé bà khi đợi lơ mới sao cho lòng ấy cái dương đã đít mà đã đít đến mà bật đi ở nơi ở đây bà tập trung bên đây tại đài đó chẳng xong bơ ca bây giờ ở bản thân ta I got accustomed to wearing
thai chin ba chang doi khnie piak som na pi nei na ba khnyom som ta nang ka sriek khao koboy dai tang tang ba chang jeung khoeng ka pra pra nai used to nung jeung mien 4 yang na chang som meur pi leu mau ba tang os mien jeung mien 4 bang 4 yang hai che chomnoch samkhan muoy de dai kalai chomnoch nei keu aich thveu oy jeung chalom chmuoy nung be used to rư ko get used to na và chân ở đây đại diện các sủng con ở trong này bản thêm trong cái trong clip này cứ tìm mối và giặt chlom chủ mối năng used to chủ mối ever nè ever đại diện ta thlop được đại lên nè chân cái nhà sắc xa có ngọt nè ngọt tán cho ever năng prao mạch và chân trong khoản là dễ tiền năng dân chụp cái này được chữ cao present perfect ở dùng miền prao ever never năng hỏi nè và dân mở nông lòng bình tới dân lấy miền bài nhà là sao bị ever nó cứ chữ adverb tệ bà adverb nè chân adverb của đang dừng bị trôi nó không phải dục tập vào đó vấn đề này cứ verb và kể giả sạp nó kể giả sạp hay này cứ mẹn tên chữ expression cái hợp là expression các bạn be used to bài ta xóm get used to mình đây là chấp ở đám xóm và ok và chân ở con trai nó để tạo cái này là bạn tạm đàn sức xa cho mình trong bạn ok thank you so much everyone and waiting for another clip yes ok bye bye see you